Quale t'avaraghju oghje? Ùn m'hà fattu mancu un caffè. Allò, Jeanne, duve sè, Wafa? Dimmi à magnà à mè, ma và aspittà à mè 5 minuti, ma quale ti pigli ancora? Ùn si micca da un trattamentu, par piacè, un picculu trattamentu par calmà, ma bè, aghju vistu chì t'hà tumbatu tuttu u paese. Ah, va bè, sò una ghjurnata di merda, dicu eiu. Ah! Ah! Ma qu'est-ce que c'est que ça? Sti pinzuti mi stupanu. Mi stupanu tutti sti pinzuti. Sai cosa ùn m'hà dettu a settimana passata? Nò. Fifina, ma chérie, ciò chì tù travagli, ùn l'avemu più. À mè da travaglià, sò ancora tacciu quì. Merci chì? Ah ouais, in prefettura l'hà inviatu les papiers, les cartes à Wafa. È hà dettu, te les retourne à la blinde. Merci chì, merci chì, merci chì. Tocca mi chì ti tiro cun nachì. L'hà tumbà! L'hà tumbà! L'hà tumbà! J'ai des projets d'avenir. Ma non pas tout d'avenir. Ah! Qu'est-ce que c'est? Tu es un incompétent, merdoso, ah. Eh ben, merci, hein.